Tươi gì rồi năng khẩn. Phải nó nè, mình không. Xin có cái thầy. Cái thầy nhà hà của mình. Nó nè. Nó. Với thằng đang không rồi mà cái bút thằng lớn nào mà thằng cái thằng lớn này cái tiền nilai ada men, lega ber. Juga kudung rane. Bwisagu. Happy Bwisagu, bermazang sini, bermakasih. Jangan ke Bwisagu di, godan bosoर ni, bermakasih. Jangan ada nih berteman juga kugasin dong. Kunia Ustad. Sini nih, sini ada. Nang bye.
नांगा अधि मोनगा लायगोनलै दैमाया जोंना बेयो सेसा दैमा सेसा दैयाव जों बर्थमान नै औवा खावसेयाव आलायनानै खुबाय जों बेखौ बरियाने बेदरा मेजेम दं औवाया खावसेल'सो नै खावसे नङा बालायाव लानाङा ओइ अन्थायाव ला बिबो सुबाय माखासेया गिदिरथारलै माथो बान्दरालाय Ini meja mah pulang, bay. Urai. Gara le. Gara. Lain emal na. Ibu berat kes le. Sabun kul tak mau aku tu boleh ni. बिबुखौ फोरानना समफोरसो जानांगोनदांलै ने समफोर जानोसै लासावब्रा लास खर' फेंनाय समाव ना खर' फेंनाय समाव बिराद साइस नुदोंब्रा ने उरिया नै खर'आव देनाय जादों बेखौ डेन्जार नुखायो खर'खौ नोगोद मेजेम माथो ने माबायाबाबो जाजाबाय बियो संलाय नांला सखिनोबो सिङाव हाबबाय नामा गामसायाबो गामसा दय लांफाखानाय होनबा नै जाबफा जाबासो गम मोनगोन बिसोरबो बै हा नङा फुगारहरलाय थांगोनाबो मोनसेल' इसानाव अजालानावबो सोआखैमोन नों अजालानावनो मोनदों दुब्लिनि खामानिब्रा सोर गोदागोन रेग' होदो जिरायना लानानै हान्थुआव दा नङाबा एसे गंना होबाय जाजोबलै गंद्राय फिसाद्राय जाबायलै सिथाखौ सिथाव गंद्रायावलाय न'आवनो लांना गोदायसै नामा जायालै थांगोन जाया इन्टारेस्ट जाया मोनजाफागोनसो मनायाव लादो मनायाव सोदो ओरै तुला सुदोंमोन मनाखौ नै सोदो इयाव थांगोना फिसा जाबायलै एसे गिदिर जानांगौमोन बिदिनो ओरै थब थब लाबोनांगौ जायो बिदिनो खानानैसो सुबाय बिदिनो थब थब सुदै
ओइथिंआ साफासिन सिंगासो मोजांसिन बेखौ बेखायनो मिथिखाबाय बरि हायलांफोर माखो होमबालाय नैयावनो डाइरेक्ट सोखादो सोखादो दे बबेबा हारा थबस्रां थांखायो एसेबां मोजांबा बिगाखौथ' बर'नानै जायाखैनो एसे फुस्रोनो मोननांगौमोन साफा बेयावनो जासिगोनलै जोंना दिनै टाइमानो रबदा रलायखायनो सिखाया थाब थाब बे गोबाया मोजां नङालै सुबिदा मोना ओइदिखौ मोजां आरो हानो क्लाब क्लाब दैगार थांनो गोथि होनांला फाइन होनांसिगोन ना नों दानिया दहायनो लिंहरो फैया जाबायना बुरजा जाबाय मानो गारनांगौब्रा बिफानाव दैमाफ्राव ओरैसो गारनांगौब्ला गुवाहाटियावसो जाखांबाय इयो Nadi, kumbilai. Aku nge, ang si berengan aku. Ngabra. Ini kan aku kena kau jangan ni. Sampai. Kasih. Kau ada sabda saya sih. Ada formula bersih kau demam. Sudah. Ada formula itu. Ada formula. Angkat nafsu itu kan itu. Kalau mau pilih dah. Aku pilih dah. Itu sahur boleh. Aisyah. Ini lem jahi khabali. Kau juga nak sang, kita nak kena debat, bermain kai. Bas. Ini kurwa. Zaben sih. Di bawah kiri. Iran ni sembung berah. Nah, kira dia barat dam kila ya. Oh, yo. Lalu lalu ni. Rolenan siapa? Ang video na lang. Yes, later. Ang wala kilogram sih. Mungkin na gula nanggo. Piau ni jirai dengan henai ni bra. Hei.
Rom. Mungkin keren kan harus dibedain. Bisa salam. Nabla. Ada manili ya. Ini mau Bwisaguni. Hah? Bwisaguni. Bwisaguni. Sini udah khơi vậy đi. Giờ lại. Bodo. Bwisaguniเลยถ่ายเพิ่นJangan Jabay nơi. Acha. Ang Jabay đây. Nơi không sang đâu. Bedor Bwisaguni memang. Bodo tasty. Mana beku tak benar na. Bodo dah. Bwisagu. Beku bukan ni Jabay. Acha. Keset na. Bodo tasty. Urne bra. Naisong. Dua itu जोङो सेसादै मायाव बेखौ जोङो बिगुर फुदोंमोन खासिया दिनै जों नै Bodo. Noi. Happy Bwisagu, runggali Bwisagu. नै लाबाय ओमफ्राय लकेल Haram. Isa mas le. Mai Bwisagu terima masih mungde. Ada. Terni oma bet mabet terzabai le rongsanai jing sepeda kusijing zabai. Kom zade. Neng para gerani hurdu bra. Sisi. Experience bara gari roh. Guys, munu gero. Lok ngada nungsunu hogon ang rane le. Ang na dusulia ni bieu. Sep orang. Ang nang uang lagan. Nugun. Bra nusra YouTube hor jangan saya. Oh. Happy Bwisaguni ada. Oh gumai. Yang baik, yang Jabay, yang jaga sebelum potong dulu. Modar. Anak burang na ini, yang ni. Kabulai dunia husye. Iku lobar laba. Sudah.